Anak kosan sini merapat, kalian pasti butuh ini. Jangankan kalian anak kosan, kita aja yang ibu rumah tangga butuh ini juga loh. Kepake banget buat nyuci hijab, buat nyuci kaos kaki, atau buat nyuci baju anak-anak, atau juga mencuci underwear bisa banget. Aku punya mesin cuci mini portable. Ini gak ribet sama sekali, udah ada selang pembuangan airnya. Terus ini tuh udah kayak mesin cuci 2 tabung, karena udah bisa ngeringin juga loh. Kerennya lagi, ini udah ada blue light-nya yang berfungsi untuk mensterilisasi. Udah gitu bentuknya tuh ringkes banget, bisa dilepet kayak gini. Udah ada anti slipnya dan ada handle-nya. Cakep kan? Samaan yuk.